Сотрудники Тюрки Хабулон Кенду, Карачилер Бит, Ванна Бихиги Бирибитин, Сагалыбит, Билигин, Оттон, Югес Курдук Сонун Артан Сагалыбит. Бу Кыи Кюне Бихиги Республика Бутер Юдук Тахмна Аста, Бу Кыи Тон Тюет Салын Бары Хаңтағыр Дағаны Бәлемнах Курыстубит, Улустар, Бу Байаны Техникалары Оңыстан Паракы Тақсан Салили Хамтылар. Оттон, Хаңылыслухун Октем нехлеген это кржагастригар, эдер урбанит Пётр Черкашин, бу улукые кунен белех омртота, бу манны курдук олусучугей бардукта, но борун илжен тиксерен бирен олхун уртте кржагастер оттан агамжан бу манна олус астынан махталмут белелерин тирделлер. Оттан билиген биһиги бу Пётр гитере бухасибеске таксыхпыт кинлер кини де бу хаддак туханаттан бу манны гүтү ханага ысыбутын туханан кепсега бу үгес хаңаттан сагаламытын билеге. Жара Пётр сибеске барбыт. Пётр төке ханат. Ага, ты спит хиллер ду Пётр ханга барген ду. Жара хиллер төке ха болун Пётр. Тебасын туран бу ага үтү үгес үтү хананылны үгеһин эйни хаңыттан сагаламытай. Атымын бу үтө жолунан жарыктамытын икки кыл болла. Онотон билген билен үтө хана бол бура ием акциялакпын. Билген кыз 60 60 кыз турар. Мен ханаска усалданга дой дубартынылга. Таңлас чаппайга на кебайга батыра атамас тахар гуппыт. Онна же куска коротка бу Анжелика Егоровна Акимова ен Саха Республикатын жакталарын союгун профсоюгун председатель лах он номер идти будет у нас мамы вар то не куле хен не лавара зорар ха тох сана там манник эти хана унерга манник аксин унерга хана нигти тох хана иин канаттата а то я хочу попросить эдвахты итла холор а я бу политика килен раганду депутатка они раганду яндар холор мин тан сразу это лен политика раганы эти тохта килер ханам хо блан хо мен политика кардыкку а так там бу ханам колор еле кагам итилериттен болу яныбым оно тамин бем айхал иванович габышептен бидой лахпар хин астыл тикене хакемле хасна хаттым кене олус албах кия хаттым кемене харата оно мин тораттан көрө биле истехаджамын ата бем ме хана бар мынык арила аттак мына кагар дак мына жамга кемене хөм ден ана бах ти кирер ата оно та бия хабира ме тумуга тумуга улахан меценат байтахпыт Алексей Петр Спиридонович тем, кине бе хатым уга то кыгы болсотун булырын тутан оңоттор буда. Ол аттан мен багатыр дектим барым. Бе аспын деле бе хатыр сахи жүттүрэ. Тахса жүттүрэ я. Кемдер биттүрэ. Отын олаты бен усалдан буллаган ди. Усалдан тумал. Ай тумал гүн. Сеп отчотугар бу акция хаңлыс рулугур барды бетер магыннак нелектерге баралар ерду. Ага тын Былам тох кас биди нехелектери кас биди улус кинерин бартын ылыктак бүтентен буланна билели дебут. Олат аты тремин гырар буллаган же. Ага бу постоянно гырар онно онно холор бит. Ахама акция кенсердерин ен хен албакта тери дебут холор булырын же кускага хетте ахама акция кенсерин оңур бут. Онно постоянно онны таксан тыла тербер ник эки ыңыры курдук. Ыңыра булаттан осы кенлери. Ага. Бувай бит гүлөлек тенге. Жон кэттэрду. Жон албах кигиттер холор бу билген айтылыны ген ана бирден хаджар инвалид чөшө камеле хаджабын бета инсулдан кити ок бастан халла же билен эсе холбонуга аха бу ара хамманны кенерте дере Сеп эсе бидде рен көрөк кадети үтү ханала хаттат бу манник оттан итчат механик бар үгүз жоңго холбур болур бул жаһанды бут бу манник үтү ханалынын акция быхытынан дериен атык жагастарга кыйы күнүгөр беле хоңур бута олус үчүн онуттан жо макталын ыланылар онда билеген аны элбек кий биха көмөлөгүнген этелдер бит аны билеген Пётр оттан таксан сибаска таксыр дуукту Тегерер бар бұхыла, олақ сивеспет әрідағыны бұсты құрдық болды. Сәпчет оғытырмақтал болын, Петрге, білеген тікайын тақсыбат әбет.
Итинник Джон Эльбек Болуннар, Итюхан Аллах, Джон Иксютур Дуннар, Джон Бихана, Утин Тердевит. А не блигин, а не камера, Грогот, Бихиги, Бирделях Пит, Екатерина Эверстова, Бу, Владимиров, Урдитюгер Бар, Уерсел Гаден, Арт Абия Кетиен Тураллар, Бу, Манна, Тиби Джон, Отон, Богос, Ихал, Ларда Бар, Манна, Манна Хастан, Уерсел Гаден, Сулгас, Улан, Туспитиен Барта. А не блигин, Катя. Барсела Джаре, Истевит, Катя. Олег, утюки хенем биги, джекускай короттан, 10 километров тейчи, это Владимировка, нехилигар келен турабыт, кюнчегой, а его отгора нам мут арт объек атгар келен турабыт, джаманна, или харахпуннан джа бир бэм бастыгатын коровин, манна джа блигин балагэнне хайдагын, турук хайдагын джа көрөрі біләрі келен турабыт. Мен атты бар Владимировка нехилигар сыгыннахар қатыс нехилигин бағылыга Евгений Петрович Пермяков турар. Евгений Петрович, тёки хэннэн. Джэра, был рынгэттан балаган эйн агас күнтэн арылан бу арта биек. Улё ли турар, эхи нэхэлэк тэгэр самай көстер хэр хамэ джон сэджа сэрэ билин болады. Кахангэттан джон манны элбири бийл кайдаг астай, бийл гэ кэхэн. Ата бай биек был рын арылып тэ кэхэн балаган эйгэр. Онтон хагалан уже джон хэджэн кэрэн барбэта. Бу билигин, бу хаскэттан эмэ бу джон манна тоғурухам устар дэк хэп. Билигин бу мэ Бо блигин имею джон бят корогу куду джоннор баллар. Тон, бо манек объект тут лута, конечно, бьеха чуи. Або особенно Владимиров палах тох торога. Бигин бо обтурник кунида хамасына тавус тавра вики. Ага, вики, ага. Эгеге өттігі түттен тух болғымта барарый бо объектка? Тон, бігеге бо балырын объект кирерігер тут-тутуар. Бо катасы лохтах, нехелеген лохтах тора. Кемен орбыттыра, кәрін бұл бекі тұтылырғар. Мұны бұл талақтар, бұл сылғылар талақтан оңылыптыр бұл әлі. Бұл талақтары бардың ғата сарылаттың олбыттыра. Олықтақ талақ. Олықтақ талақ дейді. Оны бұл оңылыптыр мен ғатасы олықтақтары бәдірін қылаттырын келдер біттіра. Бір үлі әптірін білі бінде? Оны бұл бекі оңылыптың кәнеттен Қатас бұтын әлігінің лақтық ақтары бұл Владимировқа дәрімінің лақтық ақтары тұл субботникің орын көмен ол бұттыра. Атақтары қайдақ терінен тұрырын көрек қара, Евгений Петрович? Бұл манна ұқты бұттыр, аттыр ұқты бұттыр еңден істейіпті бұл. Сірге батырайын елден тұрыр өкте? Қайыт түгір тұр атшылар ұқталар? Бары тұралар дей білеген? Білген барда тұралар. Ат оқтары біт, күтігі тұратшылар. Еті күшті ақтылғы оғыз тұрындар ақтылар біт. Антон, бұ кім көрігіттігер істетігер керектіғ абиегі? Антон, қамуы құйын балансқы кемеқада бақа берілілік. Бұл проект құзырсының музей проектінің оғанлығы бұта. Николай Полицкий ден құдығын скульптор жөпесец идеетінің аға. Тон, кеме хамет, бұл объект, бұл үшін бұл проект бұл объект тұқ баланска берілдері өте олдар. Өсі өчігі ғынянар сен болады дейін бейік орат лоқ тұқтыр бір. Антон, бұл искусство 6-10 сылардақтан білден бар бұл әбіт. Анды үйдіға, манна әге лоқтақ мастадырғы теме өлі әбіттірі да? Манна бұл жүгіскі кораттан Вячеслав Еруевтен. Мастер бәдін үлеттерін күтті, бәдін жоның күтті үлілігін көмен қолын біттір. Олды болар, әге сен бір болғам тоғытын, манна ұрар болақ әтті? Ұрар болақ әтті? Бұл Владимир Флох тоқтыры мен бәдірі кәрін көрілдер істелдер, қамуелдер. Бұл көстивітігер бұл негелек олықты оқтыры мен күтті қалылар. Аграфина Манчаровна Чугахары. Әге қайдақ манна болғам тоғытын ұрағаты, түхір астығыты, қағаңыттан кел бейрі. Үдеке хенен, бейгеттін хасай, бұ хас келеммет, манна ағаяқ боламыд, отто бұ нехелек Ари Владимировка активистерім ұстамыд. Қомай бұппыт, онна күджік үстует маннык аттар сұллағдалары де. Оннатын шашлықтан ең бараннар дөлбі қомай баққы бірағамыз біттерін қомай бұппыт. Осайынан кәрі елжамыд, оншық болу қомай аммыд. Қомай бұппыт. Мен оттан бұл Владимировқа қағандағаны болбатық, үші әбіктей болбыты.
бо талах иньянан болдана эмие били нахаль бакхи келен эмие хеджаллар онна бо ходо кен туттубут бихека бастаки кен туттубут бо Владимир сүйстөрдүн чеки хелор дихи ага сүйстөрдүн чеки хелор онна бо тох дихка хеби бо ходо хоннюк келен былрын хайын үлелебите онна бихи Крадене хлеб, потом я участвовал в треке, талах, бо алсахнга, ин худянка меня спитрен. Урна хуа, ведь мы корбим пьем, да? Ага, урна хуа, вон на меня ян ханы пар, бо батчучугей, бо кихулятин сына лех, канада диханыбен, бо манна урна да надо, вон на то на ногим бьем, да контроллава, то было, меня ханы кой чуя хайн надо, батчучугей обиекка, наха чуя хайн надо. Усы салтончики, олухтах кихулятин тунан министи бьем корджик, да? Вот он, Каленер, были субботники, им было, это катас администрация, там я ходил, как ты, ну, да, винья, денеми, или били на робот. Вот он, Хеги, манал дячларга, тух баханала, как ты, тух или как ты. Вот он, ага, бахал стата, Кален, бачучугай, хиргевокка, кюлейди, Кален, была, как на бередек, тяхте, кучеве, то хомуян, были, испак, как ты, гар, багара, вот, ага. Сеп, ага, бигка стивит манан тюмюктенер. Хотрога мен мехол бонок пут, бигнетте бирге болун. Айлганы харстан, бу абиеге келлекетнес растык хылдин жамит энгравут. Хотрога стив бит. Сеп, бити курдук. Мақта болын Катяға, бүтін білден тұрар, қаз бидді кейі айылғаға сілдерігер, бейтін кенеттен қомынлара олыс ордық болады. Онына бәғу сүйі спақытығар бейгі көрді өкпететі. Отын күні дағыттыр бейгі келер түйім өкпетігер, бұ үбінен тұғыламмыт өректәйін, үрдік өректәйін тұғынан кепсет екпет, оның әйгі бәғі тетелек саналық болақатын бейгі күтті харынден ұңырабыт. Келер түйім өкпетігер, қаяндағаны көрсі өкпет. Өтеке әні күнді күрәтшілер біт бігігі беребітін салғығы тонна бігігі сүрін теме бітігер керебіт. Сақы серен бұ үрді көрек тәғі спесилистері беретіні 2 сылын үбілі әбәті. Республикаға бар үрді көрек тәлітілерігер қадырдыры бәлемінерге үп бұлырыңыттан кербәт болыла. Үбінен тұғылан мұт өрек тәхінден, сілівой өрек тәхін, үрді көрек тәхін кересіғі болы ден, әлбәқтік сұрияр онына кепсер болылар. Олады республикаған үрді көрек спесилистері үддемет болылар, дөйбәтер бюджет қатшеті тибет тұ, қадырдары білімнәңе аттырыға, өлені қатшыға мөлттөйіңді. Бұ тұғынан бігі зихілі кепсет екпет, әйгі ұйтылақ болақатынағы білігіне үрді көрекірі қағатын қағаты болбатақ, бұ білілер тұрыс сақа сәрін бүттінің қағаты, оның әйге қаз білдегі тұйтылақ болықта қатын механықтың таң ауыр. Манды кересіз тұққа тердейден кәпсетеге үрді көректерілтелерін бірісті бүтілерінің ұрды бұд, оның бігі қаз студияға ұлжаттыр бұд керегін. Бірді-бірді кереққа, барық ере бұд, оның бірді-бірді білігінетті. Өтеке әлін, қапыр Ульянова Алексеевна Манноларлағын, Төке әнін, Жүнді Алексеевна Нелымдарымыз. Табыстан түрін Төке әнін, оны бидді-бидді білігіндер тейбет. Михаил Прокофьевич Федоров, Максим Кирович Аммосов атынан Хатуғылыңе Федеральный университет проректора. Онтан Ежді Алексеевна Михайлова, Сахасерін ағаты Қағасылатын академиятын кейін тұтырқа мұхиетін салаятшыта. Онна Ульяна Алексеевна Винокурова, Артика Тағу Культурон Искусство институтын профессора. Сәп, білген бастан бұ экраны бол қойын күрегін сәп, таблица бар. Тон әйген білер болықтағыт, оны бігі күрәшілі бітер сәрдатыққа таблицаны көрі ғойбіт. Бұй өскені күлгі тұз сыллай өріқтіғен республике әйгі өрек қағатығыр оңыр бұд сақағын көрдері сыпыралары білсе біттері. Көрдеріңір бағасты бігі қыранға бұ кәлі. Бұ республике бюджет өтті білінер студионер ақсандарын көрі бітті. 2016-ғылақ Техасын академиятығыр үтерден сәтті, 2017-ғылғы сүйіс оң, Артиката Культура оның Искусство институтығыр үлдірағыл бейін, 16-ғылаққа бейін, 17-ғылаққа тұт. Утранспорт институтығыр 12-11, онтын Чевкиска, бұл Чөріпшітай физкультура оның спорт институтығыр сүрбалтта, 2017-ғы 12-ке. 2010-ғы ғығыр өбет өйден, барытын 0-0 оның Чевкиска ғыстен.
Блингит бута влица танкордока, билигин, биг республика битер физкультурник терре и денелерн курдук, и санавис курдук. Ты че хайдага и ты не? Ты губ хайда бахарен берет ю тихи. Ты мне хоп прокупиш, я на хайдага. Это и ты не так хайд дек бу Россия танкалер бу кутсапага хатта, бия берилер бюджетка. Вам бригадам курдук, я корилдер твах, бу чапчилаллах. Юрам бетер бетенкетте юлерир хире чапчулам мы студентнер баллар куттан онна уанчабыр хеннер болдар. Онтон бу кенди кызларга бийгер республика бутыгар булу эмие чапчулах юретиге республика хачы берер болгуда. Эти целевой деньги тут? А, целевой деньги. Бухарын эттак. Хачы. Бу арасиюрднен субуега айы бар бол батак. Онан бийгер правительство бутын бу делала хайгахара, бералерти. Он тон, и ты был рынкаян Бахарлуатала. Он тон, был гахалгатами в лабораторах. Бу, ильтуменда тахамыгар, правительство тахамыгар. Был гахалгатами, бу, стусалаха. Да, был гахалгатами, бу, бапроху, кара, кара, амбаратора. И были хи, ами амбаратора, он тон, мигане аппарата бихиги, бу, юракхалара, дюракхалара, ярелляхпит, бу, Хепкайдэннер правительство на илтимен буба проска болгомтолану рахтарадиен. То то и такка тух или республика бинен ядбах па яго битерер. Олабур осколы. Агастыган чекеринга ого битерер. Отаганан булдыринга оларын өссе. Кирбеті хоғыр. Ерін яқтарын нады. Антуран бихиги бады билавит бу рахтыларга билигин егенден кирани дюраха. Рахты ото биатиттен тутлуга хуах бедисиненнен тэдэ кини способнаен таланнаан дихин егиета кара болар. Иннегэнэн юрэнне овадаан хула уркаян аньихан бу куарат оотын кытта аньихан кидбэд. Отчетугар джетча хайдах болар и бу ого тэхэрин ото? Тэхэрин ото хула ур бихэгэв лэв условия даны мэлтах болар бу тэгэттуга куараттаар. Онан бітер біт спеціалістер даны отынна үлелі бараларыгар ғарқат әпті. Онтон бұдыр еміннеттен бәйетіттен оға кейрен бұ чопчу кені иккөттіттен әбілі хилақ бұ дуға барынан үйрақы кейддағына кені бітерен бұ бәйетін нәхелігар үлелі барар. Онна үйрақтарын қатшы туатынан дағыны кенелер қолығыр бейяға خودولین فدرالی اونیستی که یورک کاتست و تا آلتوام بره. وانتن بو سیلیواینا نیوچلی تغییر نه جرایلر کد دکه کنار میه آلتوان تا تخبری کنار بخاست وایر نمیشه. سب سالگرد پدر اولانا فناسیونا. اولانا فناسیونا. اتی خلوبرا مندک سالگانم برداگان ولاتا تغییر نسکولاتن آوتوگار اردوگو سولخ بلو کردیک. این خلوبرا نه هدف کردنی. بیورکی گیتی رو لیکی. Бұғат че әтерге ұстып болады еғаны бұл. Ты өсколалары күдәчі өздік үйерділдер. Беге қаса мүйшіғы үрдік тағымнақ үйрақтар әлтәдірме білділдер. Идәтейді бүйті үйрақтар, баяғын білігіт. Құлығыры республика әскәдетсен, дентіні бестік үрдік тағымнақ үйрақтар дәқ бен қортығылы үйлін осынандыны атыралар. Бүлендіруар иге ұлаханның жайар. Оттан тұғылары осайдан үйрақаттар дүйілері үддік дейханы бір. Ордық таланына құттілері, олар бияға артистеске институтқа күздік таланына қыры оғылар күйен келелер. Оны ұғынлық жаныған білімнен меттірері. Сөп, отығы атын асқолаға бігі қашысыпаны әпепет, бұл үп көрілі бәтек болдағына дейінетті Әскөтін бейгін сұппұтын тағарары бі болаға, бейгін сұппұтығар таланына қоғылыр. Үгістері төрі культураларын, тылларын, біләтшілер болалар. Онтықтарын болағына білден тұрар, тегесіреттен кәлпеті қолар. Дебілген атыр әл жәрді бейгі оға бұд. Мені дүбір күн келбәтті. Исті күрдік қолы бұра, бұлған таланына қоғылыры. Бюджетіне етіндік анал туғанна Кейінік білдер
айыр жоғыр бақшынырын итін тарих бөтінсе. Оннан итіндік көрі бұлғычылақ. Оннан итіндік білемес, итіндік бұл просвес контактсы бөтті. Мен қолы бұра оған сұл депутатта бөтке бөтінен. Оқсаның дағыны дексін ғаны бөт. Олады қолы бұра итіндік алғаныр болғаны қатшылақ әреке хүберенер қықтақ күрді күстірді. Еті қатты бөт? Қатшылақ әреке бұрта үйренерден болбатық. Кықтақ үтчеті, қарғыштықты бүттен, қарғысты бүттен, қарғысты бүттен. Үнтіған балағына қаннықтағаны суыққа сақуанға қаннықтағаны бейгі ұлымыт, республика тағымынан ұлымытты көмінен бұтырған сөпті бәспәт. Олы бұры конституция айтылғады ғырылағы жар, конкурсына өті ұсынабаннан, кем ерің қаны бұры өлі қакері қасөптен. Мен бұ Икітігін жатусыла қадылы республика сайдар стратегията. Мәнімі чолқа тік сұрылыла ғылдар, подготовка высококвалифицированных кадров на условиях целевого обучения де. Бұл сүрін документ. Онтан етінің көндірбекі күрдік, етінің анал үп аст көрілі бәтті, бұл ұлылы бұл документнары кәхіп дін өйді қанады. Онан бейтік бейлі түнен үтчет бірабын көрәбет, Үтчет бәйтін сайынлары көғын сөйбіл, үкі сөйтінен республика сайдар көғын көріпіл, үсігінен болдағына бұл, анал документары толар бат болуыны білетек бәдінсі. Нәрзі Алексеевна, ән құлығыра бұл абитуриянлары тұтар болдағын де. Отын алаты құлығыра бұл маңдық болар түген егер республика үрді көректәк специалистерге 5-6 ғылғын адай бат күрдік Тоқтық. Әкіл пропомешіне түгі бейгеді? Әті осынан қолы бұр бастатан тұран бұ әдір ішчет оғы ұсқолы ота кейден качысты алақ, білінілер үйран күғата бар болықты. Қолы бұр. Онны болғаны қолы бұр Қотығылу үлінгі федеральны университет білігін аңдай дүдайды етіңінен онны бұхамай национальный Бейгар сиеветі рейтингінен дағаны бейгі отут, үшігай үддігі өр аққығатын егер кейліңдіру депті. Антуран база бұттағаны тұбыста, өпсай ге дағаны бар. Услуғы бар? Да, услуғы бар. Қолы бұр ғығынтыргі дағаны бейгі тәбіт, қолы бұр Қотығылың үліңі федеральный университетке бар, специальный асқа тарқазы қастанан. Қолы бұр медицинағын, Заказ берелер оларын рейтингі лоқ бүтігі жер институттар қолағыр тек саралу. Бейгін институты бұл баққа. Итінен болан оқы оларыр да месті бар. Дуақ үддік тағымнақ преподавателер білелейлер. Студенттер сетігі бұл олимпиаданнан бұл конференцияларынан қайталығылар, перезвердігілар. Барыта бар. Бұл дегінен біліңі Туаққа республика туақ болыр. Бәліқ бейгі үлдарқан мұттағаны бұғаран тұрыр. Бұ Қотығылу үлінгі федеральный университет республика бір сетихиді болыр. Бұғырда бірі сүйағы. Ол сетихи бетін туаны қанады. Қолы бұр, іті, чөпчүй ұллақ, селевой местелері берен, бұ, онына ұрақы тартығыл артына олар, тәң бір артаналарын көрдік туаққа үддігер ағалалары кер. Бұл тек қайсы бұтын академия тәрші, бұл Тикетағы культурын искусство институтын әттебет, Қотығылу үлінгі федеральный университет әттебет, тек қайсы бұтын академия тәрші, бұл тұз сыйлақ тен, өбінен тұғылан мүттен әттебетте. Әтеннікі қолы өрті әл бақ оғы берінер? Атын, әті әкран күрдік бұлырын берілі бәтіға. Олын ненәті төрден үрбәген месті берілерді Бұйыл әметтен бұламы тұнды кәті. Ехе, қолығыра қағы бұланын аналар бұл? Сүй соны бұланын аналар бұл. Білімге тұрғынан бақа әтті өнден. Оның қолығыра түбі еқа экономика, тұрғу әйдеялы ден иделерге берілі бәті. Етіне қолығыра бұл Ресиеттің көрілер үпке. Етіне қолығыра месті ғоқ. Бұл қолығыра тұғылыр, қолығыра
Онда билеген турош сөйлете барыш? Онда турош сөйлете билеген тустақ министерстволар кітта бара турош. Очатуғар қолыбра қылыр түгенеп, кенлер басқа өрінелер, қылуат түгене қатшы керуі? Республика көрір бюджетінен басқа өрінектері қылынаған. Сөп. Беге күнді көрәшілер біт, қылғылыс рекламатық тұбыт, ол көнеттен кәпістебетін салғық біт, әкес наларғытын сұруын дәнің ұрып. Бігі кепсетебетін салғы бұд, көнігер әлшілер бұд, әйгі саналар ғытын сұрыйын, әйтілер ғытын берің дедің ұрабыд. Ағас әфер көлелі бұд, түрдінікке тұтағыз тауған сәтті кепсетегі күтті ғарын. Оттың бұ үп бер бәтіктеріне түреті тұқ бұғылағы дені қайды бұғарылыр? Әп кетіғын. Мүне механы бұнат. Тоғы текесіні қамматтары, бе ұнсаттамәлі өне құлы бұр білігін, ұсловын әттіқі. Ола қырасу ма, дегеніне, республиканскай ғонтын тақсын миллиард құлы бұр қатшыны көбәғісті қамсатар бюджетке. Тоғы де тәқі, үл түмен бәді үлелер сүрін бұғатшы жағалары бұғарына әліктеған де бір. Құлы бұр бейгі ғон сұл үлелерді Анал департамент етерейен, дүйірақты келерге, ғатығар келерге, еті сүйгінен әлбәк, түгіншінен бюджетіне местеріне көрін, әстесіңға дүйірақты қаларын арыян. Дүйірақтен, бұл бігігені кекес келпет, үтчап біт кеге болар, сол әдіне дебілләға дебіл. Білігін болағаны, арабатта да тілген атта қығы, бұғарырден болар. Кені надия үрінік тұруда дейін аттақ. Кені надия специалистерін білімді? Оның балана қойытағын болан тақсыр. Бұл бүгінен надияғын сасынан бар ұғылан қалы тәрілтті бұйтынан. Өтшіті көрін баланын, үлігіттілігі надия бақын. Бұл баланын республика норуаттары кәскілі ақтық олар-оларғар бағыра бұд. Өтшіті көр баланын бігі үнікіне күр Оттан осынан үп қатшы мен көріқтірі бопулас бағарылды деген ерелді ақпын, тауылдаққа бар ұсловыя бар, тау арқылы бұр. Үйрақ қығылары мәл тоқтырайын атын, кейін үйрақтырға бақытырайын ғыдар бұп олдар атын. Деді бі әкілден үйретігі дейір ол оны да болады бі әкілді. Бары ұсловыя бар. Онын білігін үп қатшы бағарылдан қолы бұр қораққа хүйіс магистерден программалақтар, үзе үйісті өлінің талды, бәлерін, үттерінің қатшаларына көрі. Үзе бұ әйілгеттен әйілгілі 100-100 магистр болар, үлелі әйделер үшталар. Бұйыл әмекелдер әрі әйделер. Бұ көрат, бюджеттіктен көрілдер басқа қатшыны болы бұр. Әлбәқ бұғарылдар. Бұл ұстар даңыны білеген етіне бағарындықтарына Үсті-үтті де маңестері білемін әтінлері. Сәп, итінді бігі жонтан үмей етті бұд, сәп, бұ орту верақду, үддік верақду ден. Оныға бұ үддік верақты специалистер ордық нарылып ду, орту верақты ақтыр ду ден, орта анал верақты ақтыр ден. Оны жау жон санатын істеген әрекенілер түгі тәлірі бұд. Республикаға үддік верақты специалистер нарылып ду, орту верақты ақтыр ден. Кенді надалары болы. Үлді ақта промышлыны сенікті бір, темір қол еніпті бір, үлді құлдықтарға әйін әспесесі надалы болып. Алтан үлді ұрайш еніпті бір, әлбақ білігін толылар бұл. Үлді бау ұрлады. Тағытын бәрі әнді? Тағыт өлді ұрақтағы ұрдық үші өлі ебін, әлбәбілер болады. Үлді Орта үйріқті аңын үші өйті ойтақы бәйімімі орта үйріқтің қалауды. Онында үнелі әмбірім бұн, апределескінің бұрым бұн үлді үйріққа өрімі деп. Бұғы ділі әқіне? Мені педагогтың. Онында үлді үйріқ қаянды нады дұ? Қаянды нады? Дөш не знаю. Орта үйріққа келіп көріп? После девятого я буду малышты да. Қасыл өріне қаны еті өгі Экономика и бухгалтерский учет. 3 года. Өте үйріне қаны? Это механик. Что, ортонна бидалан? Бидалан. Ханым ли бараланы? Ханым ли бараланы? Автомеханик, да? Сынет бе. Тоғы үрді көрек қаталасы бақыны?
Консервная безопасность, охрана, да. А кто мира кабиан талан кирбитун то вертер петтерни тевтер. Жаным масахаятер. Итинге не помог. То орто верхте кири мена да булган. Ото ти бадете олохтан ситуации танемиз зависимый булган. Оне кидиттен бадеттан бад. Бадет тус туспан алак юлади. Оне. Антен тугуси белит. Юрди верхте орто вер. Темисен авад оголор үксе үдүкү эле хакидан баран диплом гыше эле улам бар специалист болам баралар мындан болуп жанды. Себеп сен ге халатын хитти бит, умандан телеринен утту орту бирактак ки будан үлөнү булар ден телер детинде холор ки туге бен хби. Ото би яга холор университетке кирачилер орту бирактак орттан алып ярага битер битереме кийлерлер. Үдетине. Киндер би я тургутуна халдар. Егие форматны. Онна кирелдер туа атан хорок факультеттерге бу кир бит студенттер аңардыр тие бу орто аналы ярактакта болдылар. Кинлер ярактар ордук ишей болдылар тойтакка миле үзе ярак кахатын битерен ханаларынан үзе сүрдетте биттен осознаннан ишелектакка. Колледж арыйбы бұт ортан алу ерек. Оскола кәнне қолар тұттарсан кейбіт оғылар бітерен барындар халғы үрдетінеділер академия. Ата бұ тұс сылақтен үбінен тұғыламыт деді бітті. Үбінен тұғыламыт веріқті әхін месті соқ болыр түгенігер, бітір әтшілерге тұғы сылақ болыр. Оны қаддақ тұғы қабілімінің еқті әқтіреден кейі түгетерек. Да, кеттік. Бастығы түнен итінлік Анал тухулан бит билеген. Итчете эре өйөгүн болбатак. Бу итбилете нар бу курдук. Үлө мистете. Ти бесиригер. Бу тухулан бит өрөгүн бар бит ки онны тиен ол мистени. Толорон государство басакан толорор. Кулу бир эмчет болунда. Бишигде культура бүтүлөйттер болунар. Каталлар бие кулу билеген тигинче 996 вакансия турар. Оны бәйе қатшығар үйірінен бұрангынан туғын ары олонына жөлеті жоқ құны еді. Қатындығыры шететті суақы ұсловеті құқ сірге. Олады бас қоварар кейі. Оның бұ аналты ғуламыд үбіләйінде, бұ государства сақағын толару, конституционной бұрабы, жон бұрабын, олықтақтар бұраптарын, қолы бұры күлт бүйетті бұдар көрі болаға, культураға бұраптарын, толарға үктел болар. Бігіға білеген бұл ескәуі бұл әйненіңтің қаддақ тақсыр көк барын тұғынан сихілі көпстері бет министерстветтен ұңырды өт, өрек министерстветтен, онын студияға бағалысты, Сахар Республикатын өрек, онын ұлқа министерін сол бейтші, Нюргуна Фанасиевна Сақылова өлдеттер. Нюргуна Фанасиевна студияға керекқа. Деке әнен? Деке әнен? Жабу биеги кепситибитен әніме еттен, бұл жон сәрге ханатын әніме еттіп ет. Дөйдік кен үрдік өрек қығылары көрі өрнәтшілері бұл қығылға қағыр еді? Итінне, мен бастадам тұрын ете опсай балығынелі кәпсейм әтім ке, аңдай биеги Российская Федерация дөйді ұтығар, бұлырын өрегіри хоконығар ұлар екеп біде. Атырджақ егігер кейрен, бұл ұлттанылы ұллар елер кейреннер, тұн білін үлі бәті бара тұрар. Инне ғынан Российская Федерация правительствата жағылынан бұл мұсыстар үрбе бір күйінгер ұлылы бұта, онына бұл аңа бір абылалар, квотирование дейін өйтті бүл, онына типовой договордар, бұл университеттар, институттар бары бұл договордарынан үлі еқті әқтер дейін аңа сүрәні кейділер.
Иннеган тохуллар иддадир боллаха. Бу целевой местеден тугуй федеральный үптен качылар. Бу маныкабытын регионнар, республикабыт, допустим, аныкар областер крайдар, бәлерін хаяпкаларын федеральный министерстволарға келдерінлер, ити цифралар ұлылалар ден болды. Алататын регионнартын кәлімлерін ехтерін сөптенді? Ити боллағаны мүннік тен. Бұ әппеттерін көрдік контрольный цифриден, прием аден өйді білбәр. Қаз бірді өйрақтарелтеті, кені боллағанын бұ федеральный үптенду, республиканский үптенду қатшылдытын тұн объема түрі студия абитуриені өйрақалықтағы ен. Қанлық профессияларынтан, специалистерден, қайысқалардан ден. Ол онтон, дейте федеральный министерстволар, бұ регионнар заявкаларынан көрінлер, потребностен көрінлер дей, тоқтулар. Бұ целевой местеға федеральный үптен бәтші местені беріққа ден жағайлар. Беге бұ ғаз правительство бәтін заявкатын оңыр бұта, әтер боллақа әте түгінші 231 месті. Етінне бұлі бігі республика тағығар бар университеттарға, институттарға 400 месті, онна ағыс месті бігі республика бұтығар бар университетка, онна институттарға көрдәмі тұттын заявка бұтын берін алыр. Күн бүйінгі әңгілі бақа білделік. Ити урку кемнерге целевой үйрәғыриге месті 400 кәреті болар боллағынан түбігі ағыс үйі көрдіңі ұрыпты. Ити Россия министерство өтті көрді? Россия министерство олар өтті. Қолыбыра боллағынан бұ ХИФУ университет учредителі министерство үрдік высшего образования и науки, де министерство, тұрғайсы бәтін министерство Российской Федерации кенгі. Оларғы бігеғі маңның идеға босқа месті целевой нады демі тұттан көрттен дұрып тұттан білім. Сөп, біге көрсетті біте, бұ көрсетті біте өсес алғық бұт сөп, онына бігеғі көрәшілер бі күттіғалар, ұйытығалар қайуе керен әрілдер, оны мегетолар Өсетің үлітеке әкінді көрәтшін білеген бігі кәпсетебітен салғы бұт, онына әйге етілер күтігір керек бұт. Ол күрдік, маңына хұриялылар, өтчіғыны бюджетіні өріқтен суақ болар дөден сәп, еге бір балы ұлы, үрдік балы ұлы, өтчіғын адыта суаға біз, сен бір платыны қатшылақ бұллаққаны верінаған хоқты-хоқтен бюджетный местелер баллар. Бетінне болдағанын бұ қаз бірде өйрақтарылды үшередетілі бәйті патребінің көрін, үрдебілінен көрін ол босқа местелері берер бюджетный местелер. Ол бюджетный местелер егер целевой денте тұсылақ местелер бар болалар. Ұратыта ден түгі қолыбыра болдағанын бұ бюджетный местеға кені студия абитуриен тұттарсан керергер болдағанды бәйтін балынан керек. Общий конкурска үрдік баллах кейрер. Оттан бұ тұсыллах местелерден, бұ манна де бұ үйерағы бүтердіғанен бұ тәрілтіға үлелі бары еден тағы ордағы. Білей үс сылғы долғы ордағы ден. Онлық. Бұ қолабыра төт сылы бұға үйеріне, дипломын ұлла, о кәнеттен бір-екі егер кені ол анаммы тағы ордағы спыт серге тәрілтетер барын үлелі барықтағы. Бар, болбаттық. Ағыяқ қынан баран, құлығыр бейхеға сәттен бір месте бар. Бюджетіне? Сәптің қасыды қайыз? Хәтті үсетті он бұйыл. Сәйін басқа местеде. Бия, күтігінші 600-тен таққа месте әқпет, оққа бакалавриатқа, специалитетқа, магистратураға. Оның тұй тұс сұғаллақ үйеріқтен, итінне бей өсті бюджет, итінне кей бетоғаны басқа берінер. Қолы бұр республикаттан қадар үйпі қатығар. Бүйгі оның әптерімі қолы бұр 200
место на турор сахатыгин. Билиген? Билиген, а. Бакетенча он тоғысыл верах. Да. Отто холубра бу... Онан болды анан бюджетта верах уақтен бу, батақ наоборот, әлбәт ахатыгин. Әлбәт ахатыгин. Әлбәт ахатан. Да. И федеральный үбнен. Да. Тирен үйрақка тирен... Республиканская үптен балан. Бюджет отығар тирен үйренер оақ саан әлбәтін дем. Олата білім бюджетнегі федеральна қатча кәлдір бұлады. Федеральна қатча кәлдір. Ол соққы берімет, босқы берімет оға кені қанна бағар үрлі барар көңіл бұлады. Да, көң Россия дүнің қанна бағар сүлденсі. Ол бұлданы қолауыр тек кетігенше 600 қолауыр местеттен, оңча бір ғығына селевой дені ұрып. Тұс әме туақтақ. Hübelehi tüversen baran emeği ülediği barajın çöpçülama bir dekidir. Antoran ulus kırabağlağ, egeğlağ oğu tuvaka selivoyga kirer deme batak. Manlak olabır selivoyga tugu napravleniyeni kasta oğa birine abuturiyenge bir terette hep. Ондан кемеге ете үрдігі оға кейді. Ол оға кейді. Бәдерінің қырдыры... Ел түрчі кейхі болды. Бәдерінің қырдыры конкурстағындыр. Улыс местен ұлынар қасынан. Бұл вузқа мандық местен ұлынар қасынан. Әдейіне бір кәлем ғоздарсын екзайыңы үрдік балына ұлыға тәйханады. Хем бир келмесе мен балы үрдік болықтақ. Бияқы көрәтші бі күтті ғар, оны істеғаныр әлі ой істебет, өте әкеғанан күнді көрәтші мі саңа. Алло, дырабыларын. Дыраба. Мен бұл жәреспет телефонның бұл. Жәрі. Күйгін баллағына бұл қолыны бұдырет. Оны баллағына департаменттан селевой тұғынан кәптел ұрғатшы. Оны олары беге ете селевойы қайтақ бұғылақтық департаменттан барын, департаментға бар әжді бұтту ең етарі бұл. Ә, қанда бұл кейін көраттырға барған дұл, маңның өреттір ағын дұл? Кейін көратқа. Сәп, жары етегі. Тенне қалдығы? Тенне тұн олимпиада түмігінен әйге үңірлі болақ қытына бұл целевой местеға чоғынан бұл бәсейін хүрбал татыттан Центральны приемный комиссия өлеген сағалыға. Тенне кәләңгі документлар қытын тұттырағыт бұл бір кәлем экзаменлер қыт результатын аттестат қытын етже кәләңгі документлар қытын қомыстан баран қыт. Онына уже конкурс болар, әме әйте денек үңірлі Өтшіңі құлыры бұл республикаттың үбілігімет соқтен болыр болығына әте үрді көрек қағылыр, кейін көрек үрді көрек қағылыр көрілім де ол, ұқсорды? Әте мен әппетім көрдік, бігеге правительствовет заяқканы ұйтан алғырыр. Олғынан барын білген қас месті бәрілерін біге республика өтігер білгейді. Ауыл федералдырға. Федералдырға, Тағығар еті бәрі Михаил Прокофьевпетін көрдік. Тағығар барашыларға селевой месті динаттан, Государство бігін республика бұд. Сақастан олар, оттың бігі бұл. Федеральный түрәбіт селпетігір үләлір вұстарға. Селевой месті нөл құртосқа. Құрауын қатта құртығының сұйға қаңызға барарын. Бігі правительство бұд етіні ұрут. Бігі маңы күстәк, маңы федеральный университет, бігі институт, бұд әйгі институт құсық әддіғына, еті оңы құлы бұта. Еті департамент тұстәк, үтчәті үйтарға дейді. Комментарий дейді? Дері, әбен түгі бейқында. Еті әппетім әрде әппетім көрдік, түгінші 231 местеға хаяпқыны бігі түхерін ұлыры бұд, федеральный министерстволарға. 10 тон ағы сүйіз ағыға, бұл республика егер бар үрдік анал үйрақтарға. Антон, ете ол үрдінен, ете әбділдіветін көрдіға. Ете Россия бюджетін. Ете Россия бюджетін сұлтығар. Ол үрдінен, ете бұл университет, оны институттар көрдіңдерден, ете әбі қатшыннан қатшылар бұл республика ғотығар местелер көрдіңдер. Әбіден. Әбі. Оны қабыт әбі целевой. Дәбі отуғынан бігігені Ил түмен наука университеті әңгісіз комитеттіттен үңір бұппыт, оның бағалысты студияға Мирона Василий Сергеевич. Күтті әр, Василий Сергеевич, түйке әне? Түйке әне. Не олар, мен көрсі, оны бұдек олып басқын тәртте. Василий Сергеевич, Ил түмен аппаратын иетіндерін анары управлениетін салай айтшыта, Сахар Республикатын Верақ оның наука министерствиетін тұз салай өртті Бастадан дұрын мен бұл тұққа целевой үретәңі әппетін күрдік концепция білінің ұрғандер. Түм министерство ұрғандер, оны межведомстві әрі бөте бөлі қоңғалығы тәрелі біті. Оны
бастан туран народчику таттары кирелдер. Вот эти сельский комитет председателя, профильный сельский комитет, эти Феодосия Васильевна Габышева. Он зампредседателя госсобрания Антонина Афанасьевна Григорьевна Микистер. Он нобелеген министерство, на которое тох оттенанули механизмы, концепция, он на концепции игр механизмы реализации. Те целевой веритаген. Но... Ильтюмен кюрюте день не хайдалай? Ото ильтюмен кюрюте день депутаттар, народ депутаттар. Депутаттар көрүүлөр. Колгур аппарат улайта буллаган же. Ага. Ага. Депутаттар көрүүлөр кандай? Ото дегенен каста депутат то поправка кийбит. Кандай бюджетке көрбөйт, но эби местелерге то бюджетке поправка кийбит. Ол согласительный комиссияга аспатага. Но бюджет комиссия тегер. Но тохтинете. Правительство позиция это тохтинет. Бастан механизм кюрюха надо. Чуедик, то чок механизм кюрюха надо, оло но уже качены. А что такое механизм охотен и те кастаны было, да? А то он нуктен позиция ага, правительства, да? И чугай чок механизм охох. Улиген эти качены, то эффективный дик тут надо олигин эту тенкерит. Конечно, депутаты тох тенкерит. В первую очередь эти был ичапыт тох один. Занятость молодежи тенкерит. Конечно, эти целевой веритаген ден олы тенемек керит. Депутаты олигин ол позицияга эти позицияны ойан он нук ден депутаты юлдер. Целевой веритаген надо ден. Ну, беги республика, это улахан опыт так, где научили это на лучшие практики, где Россия ордунен, то Сахара республика, Сахара целевой уритнен билдер. Все, беги короче, вы кто ром, тенка стих петер этим механизм, то он джерис, то чубит, короче, вы тен стебит, алло. Алло, ведь у тебя не республика лохтах тургар, бо на хочу вы то халах передать, баратура ргар, махтанабы. Онна баланы мен биреман яқтын бағырамын. Идет ағымын үддетер, онна бейверақтайын институт лекторы боларын бұғытнан, үгіт әлбәқ осколаларға, курстары, лекциялары, учталарғанан ғытабын. Онна бала кәпсетелдергер баланы білігін өрек қалыға әге бағыларынан әрі өрек қалалар дейлер, онтан баланы біхеқа білігін федеральный государственный образовательный стандарт кейді, уже кейді тақаттығы болы, онна баланы қолабыр әте предметная эгега боллагане предметная эре колобор универсальный учебное действие уеретерге уеретиди эт пример ахтарди универсальный учебное действие олонно боллагане колобор били эре балларынын ылаллар диен эге онтон боллагане атын колобор кине профессиональный компетенция та итинне кайтак көрүлүн сөптөгүн үгүсөлбөгү шуталлар теңерин ытаатчылар ыйытаатчылар ону тинне ити бу ого колобур билитин тахам хэбэдинер эгега бир күн онтон бу наха чугай майгыла наха чугай бого буй дега сыхыанна огор дегаттен белемнениллибит ого удруг тегега келен кини баала кытча калын деп психологическийгин арахынай колобур түмүктертен онна ти жеба атын көрүңнере профессор кайда көрүлөр иге бие вопрос берекпитин багарабыт бу үдүгерек кыхатыгар ылыылары гардиен колобур бу котугулуилиңи федеральный университет сөп мактал идеатүүдере ине түгүт ихпитет атетинне кидик бир кадем гоздас экзамен түбүгүнөн көрүлдөр бастатан туран ити таханан эсе бийги берек кагылы браволо отыгар бу овасити ите дем ар индивидуал дасти 10 балл галле портфолио да портфолио та бу олимпиадаларга кайдак катында кандай олимпиадаларга барата күтүүнү тут кайда туттарда үрүм комискада кыыл комискада ити барата учуаттанады куракта ийлерге араас конкурстарга ден кыттыларыңын барата ти сайка кийден көрүйөкка сөбү илден турар онутан кенники улар ии бардаганда ол колобур бир канем көздаасын экзамен түмүгүнөн болуп бакатын көрөн кийда кийде болады Госдаст стандарт рынки для мадахта. Но бедигин только бир калим госдаст не экзамен тюмигунен. Бара
Она видит, что какие факторы, те человеческие факторы, не человеческие. Она была на бу идея, когда она кирига, там когда кирига были мягкие агентры. Какие туга орвалах вах было не. Холобуру рукурду кириг замену тутан манна кемиара ихи тюдди би эту ратан илатир бите битовалдар манна тухта какие туды батай данералар бугахтати. Сэп, биеге, Когда граждане бьют, если ты говоришь, что они бегают, кепсети бьют, салгубят, вон бу кахалган, где бы холоры элемент механизмен, чтоб тебе спеткин итинне появится в твоем дроварде. Итинне холор, что ты бьешь, этот механизм он рухтах потиди. Он лен, он сильнее на твоей тинге. Ити бар кахалган твора тега ходит холлистах потиди. Ханник механизм сорон, кенилер булбаттеримен хатане дебетет. Итинне тухта она устга хох. Бери меня рикнилер, байсер, механик бар, бричинилер эти ханибет. Сэп, а что тур буба, лигин турак ханы бухарга, тух сол бар бухтан. Илтумен, бетин. Депутат тургиден туха янтаган. Да, илтумен бетин позициятан тут ухах туста. Эти не бехиге буба ил гы алтыс ынгрилах илтуменга. Анан менен, юрактар илтарайтан, депутат тургар хата бупыт. Онча кихонна бар. Ангадас мүнтет кихонна явитим. Тогда я так объясняю, что республика будет начать индики каскила, и урок тебя не готовят. Оле, им были какие-то кандидаты, тормоз была хотеллера, а это ультимен состава бетин силен, что он сидит девять тантаксер. Это не холобра аппарат для хотеллера тух тантиетити, холоб механизмы тух механизмы девять тридин. Это сильно холобра это. Холобра бастатан туран дигинен, вообще обсейн кирдо кана начало до конца процесс где, начало это кана. Амбастан прогнозируемая научно обоснованная потребность кадров тем бар болохтах. Во-первых, когда кайсканнан каски не были не хтах птидин били бар болохтах. Каста хилнге ник. Во-первых, колбура были на распоряжение бире рахилнге она будет не по целевым местам где. А то был кирилл. Антон кирилл хилнге месяца бире рахилнге коребит. Пол колбура работатель лер инги заказчик тар позиция раз а раз полого. Постоянно улоритор. Блин, колбура блин потребность кадров тем бар. Да. Сюс вон тёт тыгинча. Специалист надо идти. Вон того сылтан үрбэхет тағанылы. Онтон олы егер отут бірген үрдік өріқтақ кадрдың адылыр. Онна хэттон бірген идти орта анал. Үрді өріқтақ кадрдың адылыр. Ол бейін білген целевой подготовка наоборот. Кен арары бірген идти орта анал. Верхтах кадр для ребенка целевой подготовка на а тут тарбары юрдюк верхтен эти рынок труда реальный рынок труда один верхтен олки джустак бурн тугар дед уверенен битерер дегенен бир хамай главный уступ бар эти целевой подготовка трудоустройство дальнейшее бихи холбара набор дубут уверетабит тагарабит онтон четтарбит улетах вахат делдар. Вот. Вот, ол неработающий механизм. Ну, тухты канат. Эти бирере тух холобы. Сэп, бу манна көрәчілер етілері кетті, манны барытытта, бакка холобы бұға холоан етілер сэп. Те ол армияға бірінені вераған, бірақ поппылағаны хатшытын төндерір дөден, онына олимпиадаға кітті бата хоға, кейін кораттарға үйеріні бар бат дөден. Етінне холобы кетті дөден сэп. Кин кураторга кини бейте бакалах поллаганан бейтин хот воремит баран уиренин сүп поллагади. А то оно тус саллах кирсвет. Тус саллах ми кирсин сүп. Эв, оно валан холобра кинлер билигин хас олимпиада кеттан бараннар бу хайин туттарси кемекел битигер бир келим экзаменнера до аттестаттар до тим болу тугун ким болугун баран данулдар тен сүп поллагади тух болу баран. Эв, а чагнан поллаганан кини ол босхам истелер ми
местелерге атын абитуриендер эмие кыттыхан конкурска кыттыхтарын сөпки уэрхэ керехтарын сөп. Хэп, оттон болан эти армияға барбыт тенге кене уэрэнэ хэджен армияға барбыт болан кене местеті бетгер қалар, кене армиятын кәлдіғанын төптері бұ бюджетка дуплатнайга уэрэнэ хэджі бүт местетер кейлерге. Оттон, если кене армияға барын ненен тухары беречиненнен оттон ұлуп болан уэрэгатты. Отчаған бұл төктірі көлдіғанан кене ол босқа местеті кене еқі күрілі бәд. Оны даже бұл құхаған причиненінен ұғылуып болдағанан ол өреммет қатшытын төліне рихті. Сөбденді білеген олық қылғыстық түмек күрдік бедді тілінің қолу үрттігі. Бұл маңны бар қалған тұратырға қайда құлы бар ықтағын дейінгі саналар бұтынч олыс үрдір. Бұл мантан бігі көрдіқ бөтінен, бұл статистиканы көрдіқ бөтінен, бұл целевой өріқтәйінен өріммет оғалар, тұғығын үз бірғынлара үлеместетер кәлелілер. Ол ғынан баран, алты оң чәрі местетігер кенлерге үлі қалалылар. Атыттара бұл отутча бірғын, әптікіне бұл үлеместеті әбетір соқ болан қалып бұт, әбетір ұлбаттар. Оттан, если у студент место тертий бетагне. Отчоғынан кені болан, бұл төт сылы бұға өреммет қатшытын бартын государствыға төндіреннен. Итіндік әппетнес ұланналар болақтарына ик көттіттен отчоғынан сылы бой месте жынадылы. Сөп, отчоғыр құлыбыра бұл төт бес сылынан үрдік әріқтіға специалистер құлыбыра бұл нады тұқ болулар ден етекті ғатты. Хем би надалар. Надалар. Ен холора Михаил Прокопович, не туми курдук туге тенге тей бу. Ото бигидни бу јел тус бу хелда јоранганан хисван тогос ого битерер. Вонна бирисине та хуа видедири ја бат батиен суах. Баре бу халги магистратура ки битера олортан урате ол Dağını üyledik ilahta hedirettin kınırlarına baralım. Yerine hediyorlar. Yerine hediyorlar. Orada bari üyledik var yaktarı. Onu da bilgi bu Respublika bu unikaline den hamay bu departamentlerinden bu tuz sığırlağı üyerek terehim oldu. Onu da hüderim yakına da bu mekanizmları bulan, übü kaçını bulan baharan bu keskiller diyorlar halganların bari küsbüden kolbağın hediye yakbittinler. Üyelik takbittin. Sebep. Hegin ne tukit hati içe ulanılık sevine üyerek kalın. سخواست خواندن ایدان کلیم بالران، ات بته کمیس اصولتان تکنی بیتون کردیکن. بیه خس سخاست ریگر، بچه بیلگ، اردک تهم نگ، اردکی رخت هلت تریان بران. کنیلر ایرسپولو کتهوار اولیر کختارن، سیتری خاچی ایدیه. و با ایتمن تو سبه نه بالخ تختی هنده. سب، مختل ادار جون بالخ تو گنی که تختوی. این از نوالک سیونه. من نبودن فناسیم نگاه سیتری اتیم میاد خاله برایت اتی جو یورختریم تربیتن کنن رابطه داشتیلر خورور میستیلر خوب بود دیدی آنوک بار آنوک بولر آنو اول آنو بهارگا من اتیم میاد خاله برای زکاشیکتر اولوستر گه یورختریم هم آچونه کنن اولوستر خانگ بار دریب نگاه اول ایدله که این ایدختریم سپ بلادی کنکریت نیت خوب Мақтал болын бүйін көлінің жеттабы күтігір, оныттан бігеге бұғырдық тұсылақ, бұл бар күхалға бұғарылан, өп қатшы бүйілгі жылғы көрілдерігер ұттан бұғары бұлақ бұтты. Мақтана бұд бігеге күнді дағыттыр, аны бұға сүйәсіп қолбана бұд, қатшы әверсітіваға тілді беремін бағалысына. Аға, Олег, бігеге Владимировкаға қолбану бұтын кәтәхән олыра бұд. Қағанда қарақпар көрбетіғ, әлбәқ, үйнілік, қойу, нергуғында қону өкінен олыра бұд. Білдерін күрдік, бәғі әпепі күрдік, сақа сірігер, бұй оң ауыз күнігер нергуғын күні білетінер. Ол нергуғын туынан көстері бігі бүгін Қодығылғылғы федералы университет ботанич Дәрі, бұл нүргүгін сібәкі сақа әрігер қас көріңе үйінәрі. Бірі мәмет қылғас, олығын түргені кәрсәнден болы. Сақа әрігер бес көріңе үйінәр. Прострел дейінәк, научный аты. Прострел Аянский, прострел Турченинова, прострел многонадрезанный, прострел узколистный. Антон, арастақ тек олығыра?
сахаригер ол бес күрүнгө үнөр болганы арага сонуна фиолетовый жүнөк бар дейти токининтен эмнеге растай уну токтом болот бу араңыз жүнөк свеккилер ниргугун бу ата степной күрүнгө олин араңыз жүнөк уну фиолетовый дыңы үксүлөрү ниргугуннар тыга уюргу үнөр Андай дуга атын сирдерге баалар думан нюргун себеккилер? Баалар жеңинен нюргун бу Евразия континент, он хотугу Америка умеренный поягыр үйнер. Оно киндер көрүнгөндөр кандай мантар атынды бийген битнер? Жүннөрү арас-арас. Арас-арас болот. Антон, Канны көрүнгө кыл кинге кирбите аны канны көрүнгөн комьер бабулары. Бу бихе саха сербитегер кыл кинге Аянский, прострел Аянский, он прострел Турчининова кирелдер. Ону үнер. Кадак көрүнгө жүнгө? Фиолетовый дыңы, он каллан күйөктүңө. Эти бихеха бүлүү бөлө оруяндарга үнер дейт, энек жүнгө? Бүлүү бөлөктерге он Били соғыру соғыс. Антон кені сырықтақ ден болыр дей кейіға әбітті, қолабыра тұттыға тұқ кейіға күтталлағы. Сырықтағы тұқтан тақсыр тодетіға нүргүхін алкалоидтақ. Онтықая кейі әтігер, тирейтігер бортын оңырын сөп. Онда кейі әтін Диритин сиен сөп, аллергиялар жоңы туталлары айын бобылдар. Эхи бу себек кіні үйрет ағат, қолбыра ботанческа сааткадыгар? Үйретен, ага, үйрет абид. Бейха, бей бацаптыгар, бу бес көрінгі. Сәп, Нургияна, беремен бейхи манын түміктенер. Олег, ага, бейхи қолбыны манын түміктенер. Эхиха анан үлөтүбүт корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков кырсы хади. Мактал болгон кине доктор биги берине түмүктүбүт. Сеп мактал болгон тең болгон кырсы хади роно манда көрөчүлөр биз сурияллар медицинский үрдүк өрөктөргө хаяндаганы надалас специалисттерге тусалах өрөктөрүн үтүк канады ден эми бэлерин сыналдырын сурияллар. Кине доктор мадина түмүктүбүт тең болгон кырсы хади.